Ya, nos a forma parti awor aki di un comision di 12 Hours pa 7 aña largo caba. Sumamente satisfecho pa con el a bay e aña aki, esaki 2 aña consecutivo cu nos ta aki na Cero Cristal. Nos a haya un bon tereno y aparte esey, ciclistanan ta hopi contento cu e cambio cu nos a haci pa cu esaki. 12 or no ta nada facil, bo sa cu nace 12 or y merdia, te 12 or di anochi. E ta un experiencia di aña pasa caba, ya, 12 or, esey ta nos clima, kico pa haci, pero e acogida cu nos a haya ta enorme e aña aki, nos tin un team grandi pa atras esaki, cu nan a traha cuerpo y alma. Eigenlijk aña pasa caba nos a cuminsa cu esaki. 7 aña caba, nos ta bezig cu esaki y sumamente contento, danki na nos sponsornan cu a haci esaki posibel, na nos ciclistanan cu tambe ta support esaki y sin duda cu otro aña nos lo tin un biaha mas. E aña aki nos a kibra un record, nos a yega na 300 ciclista, esey ta inclui kids tambe. Aña pasa ta mas o menos 48 team, anto aña aki nos a sera 53 team. Kiermen e corida ta bin hopi bon mes y manera mi a bisa, nos ta super super contento cu esaki a bay y otro aña nos ta cla pa atrobe. E ta 12 ora largo, e ta caba 12 or di anochi, team di 2, team di 4, team di 6 por participa. E ta na Serie Cristal, bunita organisacion cu a organisa esaki pa di pabien. Ainda tur ta coriendo, nos lo bay back na anochi tambe. Nos tin sponsor grandi, nos tin AAA, nos tin Enia, nos tin Heineken tambe pa mi no kier faya un di bisa niun, nan tambe a support nos super bon pa esaki y sin duda otro aña manera mi a bisa cu nos ta atrobe mesun caminda. Par di cos chikito cu semper ta pasa cu bo tin cu bay drecha, nos a cambia eigenlijk tambe settings e aña aki. Nos a wak cu el a pega un rato, pero ja, ta con cu atrobe cu nos haya feedback di ciclistanan, anto ta con cu nos por traha riba nan pa otro aña.